Чӑваш Енре тавралӑха хӑтлӑх кӗртес енӗпе палӑртнинчен 50% ытларах проект ӗҫе кӗртнӗ. Программӑна кӑҫал еплерех пурнӑҫланине правительство ҫуртӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Пурӗ ку программӑпа республикӑра 37 кану вырӑнне тата ултӑ ҫурт картишне тирпейленӗ. Ҫак тӗллевпе 336 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Ҫитес ҫул тата 22 вырӑнта ӗҫсем пӑхса хунӑ. Олег Николаев ӗҫе пуҫӑниччен халӑх шухӑшне пӗлме ыйтрӗ. Ку е вӑл вырӑнта вӗсем мӗн курасшӑн? Мӗнле кану вырӑнӗсем ҫитмеҫҫӗ? Пӗр лаптӑкра тӳрех темиҫе патшалӑх программипе ӗҫлемеллине те аса илтерчӗ вӑл. Кун пирки ҫӗнӗ объектсем хута янӑ чухне республика Пуҫлӑхӗ ҫине-ҫинех аса илтерет. Калӑпӑр, клуба наци проекчӗпе юсаҫҫӗ пулсан, тепӗр программӑпа ун умӗнчи лаптӑка хӑтлӑлатмалла. Ҫавӑн пекех пӗрлехи проектсем пулмаллине аса илтерчӗ. Кун пек ӗҫ хӑвӑртрах пырӗ тата йӳнерех пулӗ.